Реабилитация в санатории Бясчагда имени Михаила Николаева в Подмосковье. Ортопедия и травматология, неврология, кардиология и многое другое. Спецпрограммы для участников СВО и их семей, современное оборудование, высококлассные специалисты, передовые стандарты услуг, комфортное проживание. Ждем вас! Санаторий Абырал. Это место, где удачно сочетаются хорошее лечение, полноценный отдых и домашняя обстановка. Подарите себе здоровье и гармонию. Отдыхайте с пользой. Эҕэрдэ Сахам сирэ, ырыа олох аргыһа, ырыа дууһа кыната, ырыа санаа эрэлэ, ырыа олох аргыһа. Муну биллэн тураттан күндү көрөөччүлэрбит ырыата суох, олох суох. Буку барыгытын эн сулускун бырайыгынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн биһиги күндү көрөөччүлэрбит бу эн сулускун бырайыакка үс түһүмэхтэн талыллыбыт уон кыттааччыны бүгүн көрүөхпүт. Бүгүн иккис полуфинал уонна ханатабыт. Кэлэр нэдиэлэҕэ дьэ бу хас да нэдиэлэни быһа күрэхтэспит, биһиги күөн күрэспит Эн сулускун бырайыак финала буолуоҕа. Онон бүгүн куоластыыргытын умнумаҥ, биэһэн 5 33 нүөмэргэ НВК диэн суруйан бараҥҥыт, бэйэҕит бу сөбүлүүр ырыаһыккытыгар хайаан даҕаны кини нүөмэрин баттаан куоластыыгыт. Онон дьэ бэлэм олоруҥ, ото бүгүҥҥү дьоро киэһэни иилээн-саҕалаан ыытыахпыт биһиги ыытааччылар Сардана Лыткина уонна Георгий Белоусов. Бүгүн үгүс көлүөнэ саха дьоно таптаан ыллыыр ырыаларын айан хаалларбыт улуканнаах дьоммутугар бүгүҥҥү биэриибит ананыаҕа. Ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотунай артыыһа, Саха АССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ Галина Никитична Шахурдина Итиэннэ саха норуотун тапталлаах ырыа айааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, быраас, учуонай, мелодист Виталий Тимофеевич Андросов ырыалара бүгүн ылланыахтара. Одан дьэ, Сардана бүгүн наһаа үчүгэй үөрүүлээх, долгутуулаах түгэн үүннэ. Бүгүн студия олорор көрөөччүбүтүгэр ытыс дохсун тыа буолуохтун. Уоннатын икки чаас устата биһиги биэриибитин көрөргүтүгэр биһигинниин бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Инигэн турамыт дьэ биһиги Сардаана миэстэбитигэр барыаххайыҥ уонна ото үөрэ-көтө дьүүллүүр сүбэни билиһиннэриэххэйин доҕоттор. Дьэ бүгүн биһиэхэ дьүүллүүр сүбэҕэ мин санаабар оттон бүгүн көрөөччүлэрбит кинини көрөннөр олуһун диэн үөрүөхтэрэ. Кини Галина Никитична Шахурдина биир сүгүрүйэр ырыаһыта кинилэр дьүөгэлиилэр, онон дьэ биһи кинини ир суолун ирдэһэн дьэ хайаан даҕаны бүгүҥҥү полуфиналга аҕаллыбыт. Онон көрсүҥ Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, эстрадабыт биир бастыҥ ырыаһыта, көрсүҥ Сардана Осипова! Сөп салгыы бүгүҥҥү дьоро киэһэҕэ, бүгүҥҥү дьүүллүүр сүбэҕэ олорор Саха Республикатын народнай артыыһа, элбэх ырыа ааптара Алексей Калининскай Луҥха олорор доҕоттор. Уонна биллэн турар биһиги эн сулускун бырайыакпыт солбуллубат бэрэссэдээтэлэ, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, эстрадабыт чаҕылхай сулуһа Сахая! Оттон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги ыҥырыылаах ыалдьыппыт Сардана Ревовна быйыл бэлиэ сааһа. Олус үчүгэйдик дойдутугар Майаҕа бэлиэтээтэ, дьоро киэһэтин ыытта. Онон эҕэрдэлээн тураммыт киниэхэ барыбыт кини сүгүрүйээччилэрин ааттарыттан, итиэннэ айар бөлөх аатыттан ис сүрэхтэн сибэкки дьэрбэтин туттарабыт. Наһаа үчүгэй, барҕа махтал, барҕа махтал. Олох. Эки курдук бүгүн биһиги наһаа үчүгэй сүргү көтөҕүүлээх аһа бүгүҥҥү дьоро киэһэбитин саҕалыаххайыҥ. Онто бүгүҥҥү ырыалаах тойуктаах дьоро киэһэбитин Гаврил Иванович Орлов саҕалыыр. Кини 67 саастаах, Уус Алдантан төрүттээх, Амма олохтооҕо буолар. Эпкиннэр кини сибэккилэр түһүүллэр диэн ырыаны бүгүн толоруоҕа. Савва Тарасов тыллара, Виталий Андросов дьүрүлэ. Баяҥҥа доҕуһуоллуур Исидор Варфоломеев. Куластыыр нөмергит биир. Онон өссө төгүл көрсүҥ Гаврил Иванович Орлов. 67 саастаах Уус Алдан улууһа. Кэрэ, пожалуйста. Кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс, алы-алтан төбөлөрүн аллара санньытанна. Аан дойдуга өгөтөрүс, абылаҥнаах күҥҥүсэрин тыынынан сайгыйаллар. Симэттилэр күллэр, сибэккилэр күллэр, сибэккилэр күллэр. Хас саҥайа аар сэргэни анньарылар ойурмаын билгэли хаҥаллары сиргэ дьоллор төрөтүлэр сиксимэҕин тардыһаннар нуоҕайа үүнэллэрин Симэттилэр күллэр, сибэккилэр күллэр, сибэккилэр күллэр. Көмүс алтан төбөлөрүн Аллара саньытанна Ан дойдуга өгүс үгүс үөрүүлэр үөскүллэрин итэҕэйэр буоланнар Симэттилэр күллэр, сибэккилэр күллэр, сибэккилэр күллэр, сибэккилэр күллэр, сибэккилэр күллэр. Гаврил Иванович Орлов 67 саастаах Уус Алдантан төрүттээх Амма Сатаҕайыгар олорор. Кини социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа, коммунистическай үлэ ударнига, Саха Республикатын култуураҕа министерствотын духовноска сайдыытын анал знактарынан бэлиэтэммитэ. Антон Гаврил Иванович олоххо наһаа үчүгэй девизтаах эбит. Маннык ким үлэлиир олаһыыр, олох олоруу эппиэтинэс диэн. Кырдьык даҕаны улахан эппиэтинэсти. Оннук. Хайдах бу биирдэ кэлэн ааһар олоххо биллэн турар сиэрдээхтик олорон ааһар диэн олус эппиэтинэстээх. Хэпчэнийин тураммыт биһиги баһаалыста дьүүллүүр сүбэҕэ тылла биэриэххэйиҥ. Сөпчэрэ бастатан Сардана Ривовнаттан хаҕалыахха. Баһаалыста. Гаврил Иванович бу Виталий Тимофеевич ырыатын сибэккилэр түһүүллэр диэн дьиҥинэн ыарахан байрыан ыллаата. Аны мин санаабар наһаа үчүгэй ыллаата. Түбүһэ таккыытын игин үчүгэй тардан ыллаата. Бу ырыаны үксүгэр холобур ити идэтийбит ырыаһыттар туораачтар. Туймаадалар, ин ыллааллар. Оны кини хайдара боростуой киһиэхэ тиийэр курдук ыллаата да. Сөпчер баһалыста Алексей Кириллович чэрэ. Так, оттон сибэккилэр түһүүллэр кырдьык бу улахан ырыаһыттар ыллаабыт ырыалара Гаврил Николаев үчүгэйдик ыллаан ааспыта. Оттон ити бу Гаврил, конечно, тыаҕа бу байаанынан ыллаан мускуйаннар арыы гармониятын кыратык таппаттар, таппатылар. Ити ис хоһоонноох ырыа лирическэй образ. Онон мин арыы бу аккомпанемены кыратык табыллыбата дуу, хайдах дуу дьаһанабын. Манна фонограмма иһин үчүгэй буолааччы. Онно олорсоннор туга ырыа туга арыдылар. Онтон, конечно, бу ыраахтан кэлбиттэр Сатаҕайтан, Амматтан. Билэр дьонум Варфоломеевтааҕы. Тотон Виталий ырыалара боростуой да соҕус, чэпчэки норуотунай ырыалар бааллар. Уонна бу арыы академическай манераҕа диапазоннаах ырыалар. Ол диапазоннааҕа, конечно, улахан ырыаһыт кыайыан сөп. Алексей Кириллович, этэн бу иннинэ биһиги биэриилэрбитин көрдүҥ дуу? Көрбүтүм. Көрөҕүн. Уонна туох диэн санаалааххыный? Дьон хайдах быһыылаахтарый уопсайынан? Биһиэхэ то үлэһит дьон, үлэ дьоно кэлэн Бу улахан наадалаах бу проект. Тэрээһин. Тэрээһин. Урут даҕаны үчүгэйдик ааспыта. Билэр дьоннорум дэлби ыллаабыттара, кыайбыттара. Ити Вячеслав Попов курдук. Ырыаттар. Вот, ага. Манна ким хайдах таһымнааҕынан уонна ким хайдах баҕатынан буолар киһи. Ыллыан баҕалаах киһи кыттар бырааптаах. Онон мин Гаврилга оттон ити самодеятельнай туохха уһуннук ыллаабыт киһи бу. Сааһын тухары бу. 68 дии. Вот. Онон буола киниэхэ буолан оттон баҕарыам этэ Виталий ити чэпчэки дэгэрэҥ туох ырыалардаах. Холобур дьэ бу күн бытархай диэбит курдук, хаарчааны диэбит курдук чэпчэки туундара да диэбит курдук. Олорго дьону тардан кыратык маннык сэргэхситэр ырыаларга ыллыан сөп. Оннук бар. Сөп, Алексей Кириллович, барҕа махтал. Ол гынан бу ырыга кыратык сүбэ ама курдук этиэхпин баҕарабын. Биһи быһа эфиргүрүү олоробут. Бириэмэбит олох кылгас. Аны уон киһи кыттыан наада. Инни гынан арый даҕаны быһаарарбытын кыратык баһаалыста. Хэп да. Чэ. Хэп, самый сүмэтин этэбит. Хэп. Чэ, не диэн турамы биһиги Председатель Председатель биэрэбит. Күөх экраны көрөн олорор күндү көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бүгүн 10 кыттааччыны көрүөхтээхпит. Үс киһини талабыт дии. Биһиэхэ наһаа ыарахан. Онон Алексей Кириллович уну бу Сардана Ревовна баары наһаа үчүгэй. Отон поддержкалаан, куоластаан диэн ыҥырабын. Сөбүлээбит кыттааччыгытыгар. Ото Гаврил Иванович эн тэтимнээх паай ырыаларылааччыгын дии. Дэгерең, тэтимнээх, онтон бүгүн дьэ олох атыннык көһүннүн. Бу ыарахан баҕайы ырыа. Ну тоҕо бу ырыаны таллын? Оттон ити бастакы түһүмэхтэр уже ырыаларын талам испиттэрэ буолла дии. Ровно Алексей этэр ырыаларым уже барытын ылам испиттэрэ буолла. Ону ордубуттан ыллыҥ. Онтон ити хаалбыттартан онтон таламын бэйэбэр онтон хайдара сибэккини ханаамын. Аа, оттон эһиэхэ бу ырыа саҥа буолла дии. Саҥа үөрэтэ сылдьан. Саҥа саҥа боруо онтон бу маннык туох академическай ырыаларга ыллыырын лааччыбын бу Исидор Адамовичтааҕы туохха этэй. Аха. Били онтуйан олох атын былааны били туо суолаттан тугун эмиэ. Ото маннык ырыалар эмиэ эһиэхэ наһаа бассаллар, онон бэт паайтык ыллаатыгыт көһүннүгүт, онон эн сулускун наһаа үчүгэй мин билээтим. Махтал. Эп, онон дьэ биһиги кыттааччыбытын, бастыы кыттааччыбытын Гаврил Иванович Орлову тыздохсун тыанатаарабыт. Өссө төгүл ханатабыт киниэхэ баяҥҥа доҕуһуолаата Исидор Варфоломеев. Наһаа үчүгэй. Сардана чахчыдан сахалыыр үөрэхэн болар дии. бастыкынан ыллыгын диэн үрдээхчэ. Оннук бөҕө була дии. Ону бу өссө финалга таххар түһүмэх буллаҕа дии. Онон долгутуубут өссө иккис өгүл күүһүрэн биэрэр. Билэн турар биһиги кыттааччыларбытын кытта кэпсэпиппит, ону бары долгуйаллар. Хин биир хайдах даҕаны үчүгэйдик ыллыр киһи кэлэн мана долгуйан кыратык хайыан хөп биллэриэн сөп онтукай. Аха. Оннооҕор биһи долгуйаммыт бу хамабытын Мин бүгүн долгуйдум ди марын дорообулар арыйдааны хоһооммун кыратык умнан ыллым ди. Оннук курдук долгутулаах барыта. Олус үчүгэйдик билэр хоһообун кыптарбыт долгуйан ман. Сөп. Чонон биһиги билин иккис кыттааччыбытын үөрэ-көтө билиһиннэриэххэйиҥ. Ол курдук Айталина Дмитриевна Бурангат биэһин биир саастаах Мирнэй оройуонун Арыылаах сэлиэнньэтиттэн кыттар. Отто кини бүгүн биһиэхэ наһаа да үчүгэй бары сөбүлүүр ырыабытын ыллаан иһитиннэриэҕэ. Ол курдук бу ырыа айыллыбыта биэһэн биэс сыла доҕоттор. Чэрэ, Павел Габышев тылларыгар Галина Шахурдина дьүрүлүгэр «Балыктаах киэһэтэ» диэн ырыаны үөрэ-көтө истиэхэйиҥ Айталина Бурангат. Куоластыы нүөмэргит икки. Сүүнэн лампалар мичилиһэ үөрэллэр Балыктааҕы мыччаты угуйар курдуктар тулабыт эргиччи тоҕо баҕас кэрэтэй балыктаах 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 киэһэтэ көрдөх нардаах ыччаттар Хамыстыылар кэккэлээн, бары дьону көҕүлээн, ыллылар туойаллар, тулабыт эргиччи, тоҕо баҕас кэрэтэй, балыктаах балыктаах, балыктаах киэһэтэ. Балыктаах, балыктаах, балыктаах киэһэтэ Лэҥкэми атаарар Маннык үтэ киэһэлэр Балыктахха биһиэхэ Мэлдьитин буолаллар Тулабыт эргиччи Тоҕо баҕас кэрэтэй Балыктаах, балыктаах Балыктаах киэһэтэ Балыктаах, балыктаах, балыктаах киэһэтэ Тулабыт эргиччи, тоҕо баҕас кэрэтэй, Балыктаах, балыктаах, балыктаах киэһэтэ. Балыктаах, балыктаах, балыктаах киэһэтэ. Айталина Бурангат биэһин биир саастаах Мирнэй оройуона олус үчүгэй балыктаах киһитэ диэн ырыаны бэлэхтээтэ. Наһаа үчүгэй ырыа олох күлүнэлэри ситимниир ырыа буолар буллаҕа. Дьэ бу ырыан Ону то бары бэккэ диэн билэбит. Киһи барыта билэр. Бу ырыаны ааптар Галина Никитична олох хойукка диэри ыллаабыта, онно кэлин эдэр ырыаһыт Нарьяна Куону кытта бииргэ эмиэ дуэттаабыт түгэннээхтэр. Эльза Павлова ыллаабыт өссө Антон Иванов. Дьахас да көлүнэ ыллаабыт эбит бу ырыаны. Сээпчэн онча баһаалыста билигин тылы биэрэхэ эмиэ мин хайдары Сардаана Риевна биэрэпин баҕардым. Тойу дер оттон бу Галина Никитична биир биллэр ырыатыгар диэн эмиэ бэйэн ханаалаах булуохтаахтан баһаалыста. Бу Галина Никитична хаамай биллэр ырыата Айталина Дмитриевна эдэр эбит, кини биэм биир аһастаах, наһаа үчүгдүк таҥныбыт, ол алтонус сыллардааҕы курдук таҥныбыт, чөбөт көстөр обраһын оччотооҕу кэми анатар. Онно Оттон үчүгэй ыллаатын аһаа били туох эти кыратык оттон бүтэһигэр долгуйан буолуо, кыратык темпаттан игин буккулуннубут гынан баран үчүгэйдик ыллаатын. Махтал буолуохтун. Никитичтарыатын инник үрдэһэрбитигэр. Эрэ Алексей Кириллович, баһаалыста. Так, бу балыктаах киһитэ биллэн турар саха киһитэ барыта истибит, үҥкүүлээбит. Мин музыкальный училище үөрэнэ диэн 75 сыллаахха истибитим бырыаны. Ини барылаам ким Шахур диэна тугунан баянынан тахсаннар өссө икки буоланнар баянынан оонньуу оонньуулаабыттар. Наһаа үчүгэй этэ. Били бастакы эстрада ырыалара биһиэхэ бу телевизорынан киирэллэр. Бу ыраах баайтан Арыылаахтан кэлбит Мииринэй. Онтон үчүгэй поддержкалыахха наада, куоласта биэриэххэ наада бу ыраах баайтан кэлбит. Оннук. Арыылаах. Онон ситиһиилэри баҕарабын. Арыы туохтук кыратык скромно ыллаатыҥ, туохтаабаккаҕын итиннэ арыы туох наада тэтим тугу биэрэр эбит. Оччоҕо дьонуҥ хамсаан киирэн. Дьэрэ, уонна баһаалыста Владилена Павловна. Аһаҕас эфиргэ ыллыыр, конечно, наһаа долгутуулаах Айталина долгуйбутун билиннэ. Музыкаттан да хааллыбыт, Ол гынан баран наһаа кыраһыабайгын, эдэр баҕайгын, киһи хайдах да биэһин биир сааһы биэрбэт, наһаа үчүгдүк бэлэмнэнэн кэлбиккин, уонна бу тас көрүҥүн, бу жоржетка дииллэр да, перчаткан, уонна бу платье наһаа үчүгэй образкар наһаа бассар, өссө тэтим наада иннэ. Актерскай мастерство диэххэ сөп. Оттон уонна балыктаах киһи то бары билэр, сөбүлүүр, таптыыр ырыабыт. Куластаан диэн ыҥырабын, арыылаахтар көрөн олорор буолуохтааххыт, мирнайдар. Кытаатын, махтал Айталина. Сөп, дьонон Айталин Дмитриевнаны эйигин бүгүн наһаа сөбүлээтилэр, дьүүллүүр сүбэ, онуттан этэргэ дылы чахчы бүгүҥҥү бу ырыаҕар сөп түбэһиннэрин оччотооҕу бу 67 сыллардааҕы ырыаҕа эн бэйэн бу образкынан биэрбитиҥ бүгүн биһиги биэриибитин олуһун диэн киэргэттэ доҕоттор. Ытыс дохсун тыаһынан биһиги Айталина Дмитриевнаны атаарабыт уонна ото биһиги дьүүллүүр сүбэбит сүбэтин хайаан даҕаны бэйэҕэр инникитин ылыныаҥ, туһаныаҥ диэн этэ хаалабыт. Сөп. Онтон биһиги бырайыакпыт спонсордара эти-хааны чэбдигирдэр, эмтиир, абырал уонна Бэс Чагда санаторий буолаллар. Ону таһынан бу Алтантан олус кэрэ симэхтэри оҥорон таһаарар Күндүл диэн ювелирная компания. Онон биһиги спонсордарбытыгар ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Кылгас угуйка барабыт доҕоттор. Онтон көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Эн сулускун диэн бырайыагы көрө олороҕут биэһэннэриттэн аҕа аастаах кыттааччылар бүгүн оттон бу Саха телестудиятыгар сүрдээх үчүгэй ырыаларынан биһигини угуттуу абылыы сылдьаллар. Отун ааспыт сырыыга 90 саастаах кыттааччы бар диэн хайы үйэ оннооҕор социальнай ситимнэргэ олох сүрдээҕин суруйбуттара, дьон бөҕөтө аймаммыта. Онутун чахчы оннук кыттааччы бар, кини бүгүн биһиэхэ полуфиналга ааспыта. Ол курдук Дьокуускайтан сылдьар Людмила Егоровна Саввинова 90 саастаах доҕотторун үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Кини олоххо девиһэ маннык киһаныыр. Ырыа мин олохпор күүһү эрэли биэрэр диир. Наһаа үчүгэй. Ол иһин даҕаны бачча сааһыгар диэри наһаа кэрэ көстүүлээх. Тоҕоҕон сааһа киниэхэ киһи биэрбэтти. Аха мин кинини эдэр дьон хайдаҕын көрөхпүн наһаа баҕарабын. Дьэ ол курдук кини бүгүн саха киһитэ барыта хайаан даҕаны истибит, ыллаабыта да буолуо Күн бытархай диэн ырыаны толоруоҕа. Бал хабырыыс тылыгар Виталий Андросов дьүрүлүгэр баяҥҥа доҕуһуоллуур Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Раиса Крылова. Онон көрсүҥ Людмила Егоровна Саввинова. Туос түннүгүнэн күн уота Саас мини хоспор киирэрэ Муостата суох той буорга Оһуор буолан түһэрэ Тутан ыламмын мин ону Үтүспүнэн харбалыырым Ол сырдык оҕоройуну Эрдэхтэн таптыырым Үстэрбин дьон сүрэҕэр туох эрэ кэрэни айар Ол туос түннүгүнэн да түһэр Үрүк күнүс бүтэр хайдарын Тутан ыламмын мин ону Үтүспүнэн харгылырым Ол сырдык оҕолойуну Эрдэхтэн таптыырым Туос түннүгүнэн күн уота Саас мини дьиэбэр киирэрэ О, муостата суох муостата суох той буорга Ойуу буолан түһэрэ Тутан ыламмын мин ону Итиспин харбалырым Ол сырдык оһуор ойууну Эрдэхтэн таптыырым Күндү көрөөччүлэрбит, күн бытархай диэн ырыаны биһиэхэ ыллаан иһитиннэрдэ Людмила Егоровна Саввинова. Кини тоҕуһан саастаах Дьокуускай куораттан сылдьар. Маарыын репетицияны наһаа үчүгэй ыллаабыта. Билин арыйда быһа пииргэ долгуйан хаалла быһылаах. Дии. Ол долгу буолар наһаа да үчүгэй ыллаата. Таһынан биэриэххэйиҥ. Уонна кини мэлдьи аха бу ырыатынан, тойугунан, тас көстүүтүнэн эдэрдэргэ куруук үтүө холобур буолар. Баһаалыста дьэр инни диэн тураммыт тылы биэриэххин дьүүллүүр сүбэҕэ. Чэрэ, Алексей Кириллович таһаҕалыаххайын. Баһаалыста. Людмила Егоровна бу кырдьык бачча сааһыгар диэри бу ырыаны доҕор аргыс оҥосто сылдьар эбит. Ити Виталий олох үчүгэй баатык оҕолорго анаан суруйбут ырыата. Ону була бу кини хаастаах киһи ыллаабыта хайда эрэ эмиэ дьикти, хайда эрэ бэйэтэ буолан Ордук итэҕэтиилээх буолуон сөп. Да, арыы эрчимнээх оҕустук киирэн ыллаабыта буоллар үтүө буолуо эбит. Да онон бу ыллыы сылдьаргар биһи эйиэхэ махтанабыт. Сөп, дьэ, сүгүн наһаа үчүгэй. Сардана Ревовна. Людмила Егоровна бу олох тоҕуһун сааһын мин биэрбэккэ олоробут. Хайдах даҕаны булугар хобулугунан киирэн турара диэн бу оннооҕор мин билигин бу ааспар мин хобулук кэппэппин ол диэбит курдук нэһиилэ платформа кэттэхпинэ махтал диэбит курдук бу наһаа үчүгэйдик таҥнан химэнэн турара бу фигурата үчүгэйин сохраненнайын наһаа үчүгэй Олох мин эн сулускун диибин ол. Э, уонна Сахаайа баһаалыста. Ытык мааны киһибитигэр Людмила, Людмила Егоровнаҕа барҕа махтал, бу сырдык санаалаах, бу иэйиилээх, бу наһаа үчүгэй умнулубат түгэни биһиэхэ бэлэхтээбиккэр, хайда эрэ алгыстаабыккар диэхпин сөп. Бу кэрэ аҥардар көрөн бараннар олох наһаа соһуйабыт, ханна эрэ былык сразу ага туох туох диэххэ А? Бэйбэ дудун тарда түһэбит. Аха, тарда түһэбит. Бэйбэ дудун тарда түһэбит диye. Аха, туох бол, биһиэхэ холобур маннык буолуохха наада. Онон наһаа үчүгэй. Махтал. Кыттыбыккытыгар. Аҥардас сыанаҕа турара хайдах курдук да? Барыта грация да? Грация. Наһаа үчүгэй. Күнөтүк турар дии. Наһаа үчүгэй дии. Просто онон чэ биһиги Людмила Егоровнаҕа өссө төгүл чэгиэн доруобуйаны баҕаран туран, уонна өссө төгүл маннык эдэр дьоҥҥо үтүө холобур буола сылдьаргар Махтанан тураммыт, эйиин дьэрэ ытыс дохсун тыаһынан атаарабыт, баһаалыста. Людмила Егоровна бу бэйэтин тоҕуһуон саастаах үбүлүөйүгэр олус үчүгэй бэйэтигэр бэлэх оҥостубут. Ой, наһаа үчүгэй, көрүҥ эрэ бу. Ой, Ой, дьэ сибэкки дьэрбэтин. Биһиги төрдүс кыттааччыбытын ыҥырабыт Галина Семеновна Ушницкая. Кини Уус Алдан улууһун Баатаҕай бөһүөлэгиттэн Биһиэхэ кэлэ сылдьар билигин Дьокуускайга олорор Сырдыгынан сыдьаайан дьоллоох олоҕу түстүөххэ диэн девизтаах Галина Семеновнаны көрсөбүт. Кини бүгүн биһиэхэ Маҥнайгы хаар диэн ырыаны толоруоҕа Семен Данилов тыллара, Виталий Андросов дьүрүлэ. Куоластыыр нүөмэргит төт кытаатын куоластаан. Галина Ушницкая, Уус Алдан улууһа. Сыһылар сырдыктар чараҥнар наҕыллар андайду сүктэр кыыс таҥаһын таҥына сүктэр кыыс кэриэтэ кырбаҥа суох ыраас сүктэр кыыс кэриэтэ кырмаҕан харпыта Мин суолга наадыйбат оҕочос буолабын Мыраны быһаммын чагдаҕа тахсабын Тулуктар суолларын көрөммүн үөрэбин Тулуктар эйгэлиҥ мин үтүө киһибин Туллуктар суолларын көрөммүн үөрэбин Туллуктар эйгэлиҥ мин үтүө киһибин Эмис хаар түспүтүн күнү уруйдан киһилин тулуктун дуоранах тылынан чугдара тойоҕун чуопчаран туруоҕун саҥа хаар ньууругар солбутун уруоҕун чугдара тойоҕун чуопчаран туруоҕун саҥа хаар ньууругар солбутун уруоҕун Сүктэргит кэриэтэ ханна минин күтэ Үҥкүтэ Күндү көрөөччүлэрбит төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Галина Семеновна Ушницкая Уус Алдан улууһуттан төрүттээх санатабыт кини оҕо иитиитин эйгэтигэр үлэлиир. Наһаа үчүгэй ылдыйдьы уонна Оны хадары били бэйтин тивиһигэр наһаа бастар толоруулаах. Бу үөрэ көтө олоруохха сыдьаайа сылдьыахха диэн олох астына дуһуй маны хадары студияҕа олус чэпчээн хаалла. Барыта олох сырдыгынан туолан хаалла. Сөпчэрэ оттон дьүүлүүр сүбэбит онно туох аналлаах эбитий баһаалыста. Чэ бу сырыыга председательтэн хаалыаххын Сахаева хаалыста. Галина Семеновна наһаа үчүгэй бүгүн бу ырыаны ыллаатын, вальс, эйиэхэ наһаа бассар эбит. Тука бу саҥа үөрэтэ сылдьаҕын дии? Аха. Ырыаны ыллыаххытын наада, ол гынан баран тональноскытын. Баҕар атын туох на тон выше дуу, хайдах дуу. Хада эрэ били үчүгэйдик тональностькытыгар олох киирбэтигит диэн көрдүм мин. Ол гынан баран бу ырыа наһаа бассар эһиэхэ ыллыаххытын наада, а так сценическая бу культурата, актерская иначе. Махтал. Оттон Сахаевтан ыйытыаҕа баҕарыллар холобур тональнаһын диэтини кини аллара хоҕус тональность саахаллаата да эбитэ ари үрдэ Оннук курдук ыллаабыт эбитэ буолла диигин да. Онтон Үчүгэй били окраскатын, куолаһын үчүгэй көрдөрбөт бу тональность. Галина Семеновна хайдах Ол онтон эмиэ тутулуктаах. Туох диэн этэйиннэ? Оттон бу ырыаны Микрофону чугаһат. Бу ырыаны мин хараас талбытым. Урук оҕо сылдьан ыллаабытым. Уоннатан уопсайынан соҕотоҕун бу ырыаны хаһан да ыллаабатаҕым. Остуол ырыатыгар тэҥҥэ дьону кытта ыллаһабын. Аны музыкатын ити булбутум. Уонна бу аҕыйах күн иһигэр Репетициялыахха, эрчиллиэххэ наада, оччоҕуна үчүгэй баайтык табыллыа. Оннук. Сөп чэрэ Сардана Ревовна. Бу ырыаҕа Тенника фонограмматынан ыллыыллар. Элбэх киһи ыллыыр. Ону этот Влада эппитин курдук аһа тональнаһын үчүгэйдик таллаххына, чөбөдүк бассыабыт куолаһын хадара кыраһыабай краскалардаах, кыраһыабай баай маны краскалаах. Ону уонна били биллэххинэ тылын үчүгэйдик биллэххинэ кыдьык бассыабыт буры уонна туттаран хаптарын сыанаҕа элбэхтэ ыллыгын быһыылаах. Ыллыыр. Ыллыгын дии? Аха шүдүк Сыанаҕа киһи болҕомтотун элбэхтэ ыллыгын тардар быһыылаах дии. Олус Сөп Алексей Кириллович. Дэмин кылгастык манна этэбин. Фонограммата табыллыбата хапта. Дьигинэн ырыһыкка бэйэтигэр анал фонограмма баар буолуохтаах. Эн баянынан ыллыаххын наада. Баянынан сииннэ дуолага оруобун хөп түбэһиннэрэн ыллаатаххына аллах дьүдэ тахсыаҕа. Бу эстрадный вариаҥҥа из-за так-то та-та онно кыайан тохтообот. Тылын итиннэ буккуйар иҥниэхтэ. Итиннэ кыайан эрчиллэ охсубатаххын. Галина Семеновна, биһиги теолог метрдартан инник сүбэм алар диэн наһаа сүбэт махтаныахайын биһиги дьүүллүүр сүбэбитигэр. Онуттан инникитин холобур ырыаҕар тойуккар холобур маннык дьэ кинилэр сүбэлэрин өйдүөхүн сөп буоллаҕа дии. Онон дьэ эйиэхэ бүгүн кэлэн биһиги бырайыакпытын киэргэппитигэр өссө төгүл ытыс дохсун тыаһа доҕоттор. Наһаа үчүгэй. Галина Семеновна Ушницкая. 56 хаста Уус Алдан улууһа. Наһаа үчүгэй. Дьэ бу кинини көрсө сибэкки дьэрбэтин бөҕөтө аҕалбыттар. Бэйэтэ наһаа кэрэ сырдык киһи. Сөп. Чөттөн билигин эмиэ күндү көрөөччүлэрбит угуйга суох туох да суох диэбит курдук онуттан бука бары дьэ эмиэ үүттээх чэйбитин кутта охсобут бараммыт уонаттан күөх экраныгар кэлэн тоҕуоруһан олоробут тохтобул кинне хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Биһиги бэһис кыттааччыбытын көрсөбүт Григорий Иванович Федоров кини биэһин сэттэ хастаах Өлөөнтөн төрүттээх билигин Дьокуускайга олорор. Кини ырыа ыллаатахха барыта үчүгэй буолар диэн дефистаах. Ол үчүгэй дии? Наһаа үчүгэй. Ол сөпкө да эппит. Оннук. Онно оскуолабыт барахсан диэн ырыаны истиэхпит Галина Шахурдина тыллара уонна дьүрүлэ. Дубайааҥҥа доҕуһуоллуур Афанасий Филиппов. Онон көрсүҥ Григорий Федоров, Өлөөн улууһа. Юбилейдир сылыбытыгар ыраах сиртэн муустаммыт, көрсүстүбүт көмүскү оскуолабыт боруога. Оскуолабыт барахсан көһүттэҕин күүттэҕин, оскуолабыт барахсан көһүттэҕин күүттэҕин. Арыт киэһэ чуҥкуйаҥын сохтанылар инигин. Ас барахсан. Мээчик тэбэн күрэхтэһэн сыахарынан бырахсан. Оскуолабыт барахсан сохтанылар инигин. Оскуолабыт барахсан сохтанылар инигин. Түүнүстүүбүт көмүс күһүн төҥүлүбүт буоруга Көрсүспэтэх өрө да буолла чэйин кэпсэн сэргэ Көрсүспэтэх өр буолла чэйин кэпсэн сэргэ Көрсүспэтэх өр буолла чэй кэпсэм сэргэ Чэй кэпсэм сэргэ Григорий Иванович Федоров толоруутугар Оскуолабыт барахсан диэн наһаа үчүгэй ырыаны иһиттибит. Галина Шахурдина бэйэтин тылларыгар уонна дьүрүлүгэр. Отто кини бу ырыатын Төҥүлү орто оскуолатыгар анаан суруйбут. Кини онно оскуоланы бүтэрэр, онуттан оскуола үбүлүөйүгэр ырыа кэһиилээх тиийбитин бу ырыабынан диэн наһаа үчүгэй ахтыытыгар суруйбут. Сөп, не диэн турмут баһаалыста саҕалыаххайын Сардана Ревовнаттан. Оттон бу Никитична Чобай ырыатын бile оскуолатыгар анаабыт ырыатын Григорий Иванович хин бэккэ хаҕалаата. Оны эти тылын хаҥа үөрэппит быһылаах. Ол иһин ити тылын умнан кэбиһэн, аатыр онно эбии долгуйуу да баар буолуо. Григорий Иванович, бу ырыаны эн тоҕо талбыккын? Мин билим. Эн билэҕин да? Григорий Иванович Ырыаны уоллаана Манна туох чэ эт эт Григорий Иванович. Баҕар. Эмиэ ырыалары билэр эппин каман хаҥарбат ти. Микрофоҥҥа хаҥар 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 иһиллэр. Хаҥарбат иһиллэр да. Буоллун телевизорга иһиллэр. Ырыалары билэр эппин автордары билбэт эп. Но Ленин Шахурдина да Андросов да ырыаларын точно бу диэн билбэт. Малин экзамен группа хоруйдаам дии. Билбэт эбиппин диэммин. Онно эн үбэлээбитиҥ да? Сардан үбэлээбитэ да? Григорий Иванович бу түһүмэҕи ааһарыгар хэп манна просто кинини кытта биргэ үөрэммит, биир үөлээннээхтэрэ, биргэ үөрэммит оҕолоро өйүү кэлбиттэрэ этэ. Аҕаһон хас сыллаах? 85 сыллаах выпустар. Бүтүн республикаҕа кини бу председатель болор дии Гаврил Иванович. Муох көхтөөх кыттааччыгын чэ олох аха үчүгэйдик олох биһиги тумус туттар уолбут диэбиттэрэ наһаа он үчүгэйдик маннык табаарыстаһаллар эбит уонна оттон хайдара оскуолатыгар бииргэ үөрэммит туохтарыгар доҕотторугар ник сыһаннаах буолан бу ырыаны талбыта буолуо диэн оттон сэрэйэн О, мин онтон буоттах мин групп группаҕа хоруйбутум полуфинал группатыгар. Билбэт эһиппин автордары диэн. Онно группалар махтанабын үбүлээн биэрбиттэрэ. Онтон үбүлээн бараннар мин Афанасийга тахсыбытым. Вынужденно Афанасийтан Калистовны ыҥыраллан баран кэргэнин кытта Шахурдина арыыларын булбуттара. Мин билбэт буоллаҕым. Онтон көрдөөн-көрдөөн бу арый барсыыһы диэн ыксал этэ бытты. Ол ыксал бириэмэтигэр бу булан баран бу Афанасийдыын биһиги икки орхонно кирпииссэлээтибит баянынан. Уонна кэлин бу ырыаны барсар оҕус диэн. Ото уонна эн эпкеттиҥ выпустарга аҕуон биэсэргэ баарбын ол иһин эмиэ биһи темабытыгар барсар оҕус диэмин. Сөп. Чэрэ, иннигин тураммыт билигин Алексей Кириллович, чэрэ, олох тугурын бэлиэтэннин ахан дии, чэрэн тугайгыттан. О, бэлиэтэн. Тугусунан билигин дьоннор наһаа плюһунан ыллааннар живойдуу ыллыыры тылын билбэт буолан умнан Тылы үөрэтэргэ, конечно, бириэмэ наада, дьарык наада, суолта биэриэххэ наада. Ырыа тылтан турар. Тылы билэр буоллах ырыа тахсар. Онноор били нуучаларга бар дии. Из песни слов не выкинешь дииллэр бэтте дии. Конечно. Оннук. Тылы ырыагынан таһаарар. Тылгар үөрэтиэхин. Хотулар обычно сүрдээх ырыаһыт буолаллар олох. Туохтан. Билигин иссиэм аҕай туохтан дии санаабытым. Баҕар хотугулуу ырыалары үчүгдүк ыллыыр. Ааспыкы наһаа үчүгдүк ыллаабыта. Улета бу полуфиналга аастаҕа. Онну курдук ырыанныллыахтааты була. Онну курдук. Оттон условиянан мин сөбүлүүр ырыаларым буоттах Шахурдина уонна Андросов үбүлүөйүгэр анаан ырыаны ыллааҥ диэбиттэр. Ону төһө кыалларын Ой, үчүгэй, үчүгэй, олус үчүгэй. Хепте Григорий Иванович. Отон хуох, холобур Григорий Иванович, холобур маннык маннык бырайыактарга, хеп холобур киин телевидениеҕа им бааллар дьэ, эмиэник хорудахтыыллар дьэ. Бу ырыа бу киһи ырыаларын эһиги хатыыр хатаабат буолун, кыайар кыайбат буолун хайаан дүрүтиэхтээх дьэ. Онно дьэ ол эһиги музыкальноскытын, эһиги талааҥҥытын онно көрөллөр. Ото биллэн турар, олоҕум тухары наар ыллыы сылдьыбыт ырыабын үчүгэй гына ыллыыр бөҕө буллаҕым дии. Онтон дьэ бу хаҥа айымньыга хайдах кинилэр киирэллэр эбитий диэн иннэ эмиэ кэтээн көрүү курдук буолар буллаҕа дии. Сөпчө эрэ баһаалыста Владимировна Павловна. Григорий Иванович хомойон хааллым мин. Дигинэ мин фаворитым была дикини бастакы түһүмэххэ наһаа үчүгдүк бэйэтин көрдөрбүтэ. Олох сүрдээх бу народнай куоластаах народ талаана кини. Наһаа үчүгдүк көстөр, ис сүрэҕиттэн ыллыыр да. Ото бүгүн була бу кырдьык ити туох була күрэх диэн күрэх условията баар буолла дии. Оннуттан мин өссө биирдэтэбин бу артыыс диэн спортсмен курдук буолла дии. Кини ырыатын чочуйуохтаах, үчүгэйдик үөрэтиэхтээх, ыллыы сылдьыахтаах. Ону бу аҕыйах паай бириэмэ хаатар бэрилиннэҕэ дии. Онон бүгүн хайда эрэ оттон, конечно, тохтоон да ыллыын дии. Үчүгэйдик арыллыбатын. Ол гынан баран хим биэрэн талааннаах баҕайы киһигин народ талааны буллаан диэн онтон эн сулускун мин диибин. Онон дьэ Григорий Иванович Федоров биэн сэттэ хастаах Өлөөн улууһуттан төрүттээх. Уопсайынан бүгүҥҥү бу эн сулускун барыйыппытын хаалта хаҕалыырбыт бу диэбит кудукчи. Бүгүн кыттааччылар бары долгуйда долгуй буолулар хепта. Чэпчэ не тураммыт ытыс дохсун тыһана биһи атаарабыт күндү. Харсын харсын рейска барабын. Онтон кэллэхпинэ ыҥыраарыҥ ичирыны ылла. Рейска барабын чөндүк öğreter буллаҕын. Ситиһиилэри баҕарабыт барҕа махтал бүгүн кэлэн биһиги барыйыакпытыгар кыттыбыккар уонна киэргэппиккэр Сэпчэ иннигэн турамыт биһиги салгыы хаһыс кыттааччыбытын Алтыс кыттааччыбытын көрсөбүт. Хайыы алтыс кыттааччыбыт кэллэр. Тыы. Аңарын астыбыт. Ол курдук Марианна Егоровна Гоголеваны көрсөбүт билигин кини 64 саастаах Бүлүү улууһун Дьөккөн нэһилиэгиттэн төрүттээх билигин Дьокуускайга олорор. Алгыс ырыата диэн ырыаны истиэхпит Марфа Куличкина тыллара, Галина Шахурдина дьүрүлэ, баяҥҥа доҕуһуоллуур Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Раиса Крылова, куоластыыр нөмергит алта. Бу ырыаны иһиттэ курук нар уруу киэһэтигэр эбэтэр малааһыҥҥа сылдьаргын санаан кэлэҕин. Онон дьэ доҕоттор Марианна Гоголева 64 саастаах Бүлүү улууһа көрүөххэйин истиэххэйин. Ыалым буолар күҥҥүтүгэр ыҥырыллан кэллибит, кэрэ-бэлиэ кэмҥитигэр алгыстыылыын этэбит. Дьоллоох буолуҥ, дьоһумаан ыал дэтиҥ, үөрүү-көтүү үйэлээҕин эрэ билиҥ. Сырдык уоттаах итии-дьиэлээх сылайбыты сынньатар, дэлэй уйгу ыйаҥастаах кэрэхсэнэр ыал буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, дьоһумаан ыал дэтиҥ, Бүрүкүтүрэлэҕин эрэ билиҥ. Үдэһэҥҥит өрүманнык таптаһыам, оҕолонон урууланан ийэ аҕа дэттэриҥ дьоллоох буолуҥ, дьоһуманыам дэтиҥ, үөрүү-көтүү эрэ билиҥ. Ыал буолар күҥҥүтүгэр ыҥырыллан кэллибит. кэллибит, кэрбэли кэмнитигэр алтыстылыын этэбит. Дьоллоох буолуҥ, дьоһумаан ыал дэтиҥ, өрүкөтүйэлэр эрэ билиҥ. Дьоллоох буолуҥ, дьоһумаан ыал дэтиҥ, Үөрүүкэтийэлэҕин эрэ билик, доҕотторбут дьоллоох буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Марианна Гоголева баяҥҥа доҕуһуоллаата Сергей Скрыбыкин. Наһаа чүөрэн иһиттибит. Дьиҥҥэ олох байбаҕа сылдьар кудукпутун наһаа чүөрэн иһиттибит. Аха, онтон дьэрэ дьүүллүүр сүбэҕэ тылла биэриэххэйиҥ. Алексей Кириллович эрэ аҕалыахха иһиттэ. Марина эпикэ курдук бу сыбаайбаҕа дуу дьоллоох буолун диэн үчүгэй ырыа. Аха. Уонна то бу байаанынан доҕуһуолланан ити тэтимин чуо баатык биэрэн молодец олох үчүгэйдик таҕыста бу народнайдык. Аха. Именно кини бэйэтэ оннук куоластаах эбит оруобуна Галина хайдах эрэ ыллыырын ону майгыннатан ылар. Бүтүүтүн игинин эттэ. Алексей Кириллович сөбүлээтэ. Дьэрэ Сардана Ревовна. Аха, бу Никитична эмиэ биир бастыҥ ырыата буолар. Убайбаларга иһин наарыллыллар. Марианна Егоровна манаттан чөбөтүк ыллаата куолаһа үчүгэй баҕайы. Только эти припевгэр кыратык маннык сыыһа барар. Ону көннөрдөҕүнэ буруйаныттан наар ыллыаххын сөп эбит дии санаатым. Онно Бэйэтигэр наһаа бассар. Бэйэтигэр наһаа бассар. Били Никитична тембра кырдьык иһиллэн. Олох уруккаттан ыллыр ырыатын. Чэп-чэбынна, пожалуйста, Сахая. Егоровна махтал наһаа үчүгүйдүк көһүннүгүт. Үчүгэй ыллаатыгыт. Долгуйуу баар дии. Бу ырыаны ыллаабыккыт ыраатта да? Рубрикаттан ыллыыр ырыаҕытта. Уруудур. А то улиһин маннык туох уверенность баар. Зажимайдыр эбиккит. Ити үөһэ тахсыыга ону үчүйдүк чөчүйэн биэрдэххэ наһаа үчүйдүк өссө иһиллиэҕэ. Махтал. Алексей Кириллович, ото бу эн хүрдээн баяҥҥа доҕуһуллуун ахан дибээн эмиэ. Бу эдэр баяниһы хайдах туох чыһыналаатыҥ бу Сергей Скрыбыкины? Бу Сергей Скрыбыкин бу үчүгэй Кэбээттэн төрүттээх бу. Яппыт. Быйыл концерттарбытыгар биһи барытын ыраахха дьирэйдиэтибит. Таһаараммыт киһибитин оонньотобут. Уулуу аккомпаниатор быһыытынан билигин сүөрдүк бутуохтаан эрбээтэ музыка хоруйар Билигин Аха үчүгэйбит. Эп дьонон дьэдьэстик ытыс дохсун тыанан Марианна Егоровна Гоголева уонна Сергей Скрыбыкин. Бүгүн республикатааҕы эн сулускун ырыа күрэҕэр сүрдээх үчүгэйдик көтөннүлэр. Эрэ. Хэттис нөмердээх кыттааччыбыт Сардана Егоровна бэһэн аҕыс саастаах кини Нам улууһуттан кыттар махтал ырыатын толоруоҕа биһиэхэ Галина Шахурдина тыла дьүрүүдэ. Кини куоластыыр нүөмэрэ, киниэхэ куоластыыр нүөмэргит хэттэ. Оттон билэрбит курдук нам олохтоохторо олус көхтөөхтүк куоластыылар дии биһи күрэхпитигэр элбэхтэ маннык бу кыттааччыны быыһаан таһааран ылбыт түгэннэрэ баара. Онон сөпкө этэҕин күндү күрэхчилэрбит эһиги олох сөбүлүүр ырыаһыкытыгар куоластыыргытын умнумаҥ. Маарыын холобур ханаалары түһэн барбыт маннык кыттааччылар бааллар. Били сыыһаллаан кэбиспит. Кинилэргэ өссө даҕаны эрэл баар доҕоттор. Баҕар эһи элбэх кулас биир улаханна кинилэр эмиэ финалга ааһыахтарын сөп. Сөп иннэ диэн тураммыт өссө төгүл Сардаана Бугаеваны көрсүөххэйин. Биэһин аҕыс саастаах Нам улууһа. Бири түгэҥҥэ, биирдиҥҥэ иэйэр Ылдьытатаҕыт хоннорбун хоннороҕут Ырыһаларбын ылдьытатаҕыт хоннорбун хоннороҕут Хомоҕой тыллаах Оонньуутун, хоһуйуутун, абылаҥы сүрэхтэн ылынаҥҥыт, үөрэ-көтө көрсөҕүт, ырыаларбын ыалдьытатаҕыт, хоннорбун хоннороҕут, ырыаларбын Ыалдьытатаҕыт хоннорбун хоннороҕут Сырдык тыыннаах, ырыа куттаах саха сайдам. Ыаллара аймах тэҥэ муфтаҥҥыт, үөрэ-көтө көрсөҕүт. Ырыаларбын ыалдьытатаҕыт, хоннорбун хоннороҕут ырыаларбын ыалдьытатаҕыт хоннорбун хоннороҕут ырыаларбын ыалдьытатаҕыт хоннорбун хоннороҕут ырыаларбын ыалдьытатаҕыт хоннорбун хоннороҕут хоннорбун хоннороҕут Сардана Егоровна Бугаева биэһэн аҕыс саастаах Нам улууһа наһаа да үчүгэйи Галина Шахурдина ырыатын ыллаата, махтал ырыатын, онон ырыата толорууту да наһаа үчүгэй санаабар, уонна ыллыы туран маннык дьүһүнүнэн, мишээринэн бэлэхтиирэ өссө ордук курдук. Чэ, баһаалыста дьэрэ дьүүллүүр сүбэҕэ тылла биэриэххэйин, Сардана Риевовна олох хайдаар эргэхсийэн хаалбыт курдук, үөрбүт курдук харахтары уоттаммыт баһаалыста дьикиниттэн аҕалыахха. Аха. Бу махтал ырыатын, Никитична ырыатын мин наһаа сөбүлүүбүн. Ити Ариан оҥотторон ыллаабыта, ити Ариан фонограмматынан ити ыллаата. Анна Сардана Егоровна тезкам диэххэ, чөбөт ыллаата только тональнаһа арычча намыһах быһыылаах. Ити арычча үрдүк эбитэ буоллар, үрдүк эбитэ буоллар үчүгэй баай буолар. Арычча дөптүм буоллар наһаа үчүгэй буолуо эбит. Махтал буоллун. Сөп, дьэр, баһаалыста. Аха, Алексей Кириллович. Бу махтал ырыатын мин наһаа элбэх толоруга истэ иликпинэ. Ол гынан баран бу үчүгэй баҕайы эмиэ били ити алгыс ырыатын курдук, туох курдук маннык ити балыктаах киһитин курдук дьону маннык туохтуур ырыа. Сүргэтин көтөҕөр. Онтукутугар хөп түбэһиннэрэн киирэн иһиэхтээх. Оччоҕо дьоҥҥо импульс биэрдэххинэ дьонуҥ ыраата туохтаан киирэн бараллар. Смело туохтуоххун наада, арыы кыратык туохтуур курдуккун саҥа үөрэтэн били долгуйар иһин быһыылаах. Куолаһа үчүгэй. Кыратык танаан иһэн мин полтону ду туон дурдатахына үчүгдүк арыллыа этэ куолаһан тахсар. Бүтэһигэ иһиллибэхэ хаалла. Диэн олорон хаалар. Сөп, ол ата Алексей Кириллович, эн холобур бу Сардана Егоровна туочин сүбэлиин холобур ити тональнаһы үрдүүрүн туһугар кини фонограмматын оччоҕуна эмиэ оло уларытыан наада. Эбэтэр баянынан да? Уох. Ити фонограмманы Үрдэтэн биэрэллэр. Үрдэтэн биэрэллэр. Оҥорбут дьонноругар Куолаһыгар хөп түбэһин. баара үрдэтэн биэриэн сөп кыратык. Сөп. Чэрэ баһаалыста Владлена Павловна. Дана Егоровна махтал, наһаа сүдү көһүннүгүт. Чүй баай кыраһыабай баайы костюмнааххыт, прическаҕыт, барыта наһаа үчүгэй. Ол гынан баран бу аранжировкабыт кырдьык хадары тэтимнээх баҕайы, ону ол рамкаҕа үчүгэйдик киирбэтигит. Оны ити тональностьпыт үрдэтэн биэриэххэ наада. Ата саҥа үөрэтэ сылдьар буолаххыт биһи барытын өйдүүбүт. Ата куоласкыт наһаа кыраһыабай. Үчүгэй баай үрдүк паай куоластаах дии сопрановай. Ону атын ырыалары куоласкытыгар бассар репертуар таллаххытына олох ырыаҕытын олох тута сылдьын. Наһаа үчүгэй. Дана Егоровна, эн бу музыкаң бен хар анаан оҥотторбутун дуу эбэтэр бэлэм музыканы ыланыгын ыллаабытын? Бэлэм музыка. Бу араас кыта бэйэҕэр анаан оҥоһуллубут эбитэ болар олус үчүгэйдик табыллыа эбит дии. Ол аты биһиги инникитин көрөөччүлэрбит ис олордохторуна этиэхпитин баҕарабыт. Өскөтө эһиги эһиил, онтон эһиил эн сулускун бырайыакка кытта кэлиэххитин баҕарар буоллаххытына фонограммаҕа чааһыгар дьүчүөйдүк толкуйдаа. Мээнэ дьэ бар буолла ырыаһыт биллэр ырыаһыт фонограмматынан буолбакка бэйэҕитигэр анаан оҥотторон кэлиҥ диэн дьүүллүүр сүбэ сүбэлиир. Ото эн сулускун эрэ буолбатах уопсайынан ылыаххытын баҕарар буоллаххытына бастаан бэйэҕитигэр музыката оҥотторун диэтилэр биһиги дьүүллүүр Чөтө билигин Сардана? Билигин биһиги угуйукка барабыт, ол кэнтэн ырыалаах тойуктаах биэрбитин салгыахпыт. Эн сулускун проекка. Күндү көрөөччүлэрбит, Эн сулускун бырайыак полуфиналын көрө олороҕут. Онуттан кэлэр нэдиэлэҕэ финалбыт буолуоҕа. Чабата биһиги бырайыакпыт саамай эрэллээх доҕотторун спонсордарын сөтөгүлһан атыаптын баҕарабыт. Ол курдук бу Сахабыт сиригэр сүрдээҕин сүрдээҕин аатырбыт, сураҕырбыт Абырал профилакторий буолар санаторий уонна Москва куоракка бар Михаил Ефимович Николаев аатын сүгэр Бэс Чагда санаторий буолар. Онуттан доруобуйа бар, бараммат баай, доруобуйатын көрүнүҥ. Оттон биһиги былырыыҥҥы эн сулускун бырайыакпыт кыайыылааҕа, финалиһа, муҥутуур кыайыылааҕа Пелагея Семенова кыайан Бэс Чагдаҕа һынньанан кэлбитэ уонна наһаа үөрэн дьоллонон биһиэхэ махталын биллэрбитэ. Дии? Оннук олох сыдьаайы сылдьарта мин сайын көрсүбүтүм. Наһаа олус үчүгэйдик һынньанан кэллим бу эн сулускун кыттаммын доруобуйабын чэбдигирдим диэбитэ. Ону тэҥэ Биһиги биир спонсорбыт, олус кэрэ симэхтэри Алтантан оҥорон таһаарар Күндүл ювелирнай компания буолар. Онон биһиги биэриибит аатыттан биһиги спонсордарбытыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Сөп. Ото дьэ билигин биһиги Петр Топуроков тылларыгар уонна Галина Шахурдина дьүрүлүгэр эйиэнэбин дэтээригинэрин истиэхпит. Бырыаны толорор Зоя Ксенофонтовна Александрова. Ньурба улууһун Таркай нэһилиэгиттэн төрүттээх, билигин Покровскай куоракка олорор 73 саастаах. Онон үөрэ-көтө көрсүҥ, куоластыыр нүөмэргит аҕыс. Зоя Александрова. Көтөн аргыталык көхсүтүгэр сүгүллүм Кубагалан корсунун кыынатыгар сөрөнүм Эйэхэҕэ тиийэри эн хамаргын көрөрү Эн голоскин истэри эн чэпчэн төннөрү Эн голоскин истэри эн чэпчэн төннөрү Дьэрэдийэр долгунтан эбинем мин дайыммын Күн чаҕыытын тутуһан күөрэйбэхти көтөрмүн Эйэхэҕэ тиийэри эйэргэ түһэри Эйэҕэстим ичэри энньэлэнэн кэлэри Эйэҕэстим ичэри энньэлэнэн кэлэри. Хорсун гыныам мин Таптыы сүрэх төлөнүн Дайбыр кынат гыныам мин Эйиэхэҕэ тиийэри Эрэл тылы истэри Эйэни билдэтэри Эммиэнэҕин дэтэри Эйэни билдэтэри Эммиэнэҕин дэтэри Эммиэнэҕин дэтэри Зоя Александрова 73 саастаах Ньурба улууһун Таркаайытыттан төрүттээх билигин Покровскай куоракка олорор. Наһаа да үчүгэй ыллаан иһитиннэрдэ. Онон дьүүллүүр сүбэ таһыннылар ахан онтон ырааһата хөбүлээтилэр быһалаах. Сэпчэ эрэ Сардана Ревовна олох эйиитэ хаалыаптын баҕардыбыт. Аха, бу эмиэ Никитична наһаа үчүгэй ырыата. Урут чорооннор ыллыыллар этэ. Зоя Ксенофонтовна маны наһаа үчүгэйдик ыллаата. Бу бүгүҥҥү бу конкурска Никитична ырыалартан бу хаамай үчүгэй толоруу диэн иһиттим мин. Махтал буоллун. Наһаа үчүгэй дии. Сөп дьэрэ Сахаяҕа дьэрэ кини Зоя Ксенофонтовна былааһы ылла. Мин сөпсөһөбүн Сардана Ревовна кырдьык сөпкө эттэ бу Галина Никитична ырыаларыттан саамай чаҕылхай толоруу диэн бэлиэтии көрдүбүт уонна наһаа астынныбыт, наһаа бассар бырыаны оттон уруккаттан ыллыргыт буолуо да. Ааха, олус үчүгэй. Эн сулускун. Махтал. Алексей Кириллович, пожалуйста. Тон дьэ бу баяннаах доҕуһуоллаах ырыаны иһиттибит баяннан. Ити баяннан доҕуһуолланнаҕына ырыаһыттар спокойно үчүгэйдик ыллыыллар. Били кыратык сыысахтарына баянын туохтаан биэрэр, онто фонограммаҕа сыыстар да хаалан хаалар. Оча провал буолар. Ол иһин баяҥҥа дьарыктаныаххытын наада, баянынан ыллыаххытын наада. Ити үчүгэй баайтык доҕуһуоллаата дии, тэтимин үчүгэй баайтык биэрэн. Ол аайы дугулдьутан ырыатын эмиэ үчүгэй таһаарда. Дьаһаныыбын. Эптэ. Ото Галина Никитична ырыалара итинник хайда эрэ барыта туох чэпчэки дьоҥҥо үтүөнү баҕарар, алгыһы баҕарар, маннык уонна тугу эрэ үҥкүүлээҥ, давай туруоҕуҥ үчүгэй диэн темаҕа Ол иһин киһи барыта сэргиир. Сөп, ото биһиги баяниспытын өссө төгүл санатыаххайын Афанасий Филиппов биһиэхэ доҕуһуллаата. О, Афанасий Филиппов. Вот. Сөп, оттон Зоя Ксенофонтовна бу Галина Шахурдина ырыалартан өссө ханнык ырыаны бэйэҥ билэр этигиний, сөбүлүүр этигиний? Таптыыбын диэн ырыатын ылааччым. Аа. Кыратык ыллаан Таптыыбын Эмиэхэ туохтан да күндүгүн соҕотох тапталым буолаҕын эн эрэ бу сиргэ баргынан доҕорум итэҕэй дьоллоохпун Таптыыбын эйигин нарыннык, эдэркээн сүрэхтэн истиҥник, хаһан да букатын ааспаттык, тылбынан мин сатаан эппэттии. Ага, Зоя Ксенофонтовна Александрова. Ону араата Зоя Ксенофонтовна ааспыкка тириэни былдьаан ылан ыллаан кэбиспиттэрэ. Ол иһинэн бүгүн атын ырыаны ыллаатын буолаата. Истэхтээхпит өссө бүгүн. Аха, сүгэйди. Онон түмүгэр истиэхпит. Аха, онон өссө төгүлүтү дохсун тыа доҕоттор. Биһи кыттааччыбытыгар Зоя Ксенофонтовна Александрова. Ола барҕа махтал. Бүгүн биһиги дьоро киэһэбитин олуһун диэн киэргэттиҥ. Бу киниэхэ хибэкки дьөрбөтө дьэ оҕолоро наһаа үчүгэй дьэ эҕэрдэлии кэлбиттэр. Бу биһиги эн сулускун бырайыакпыт хайдахтаах курдук дьиэ кэргэни түмэр улахан бырайыак буоларый. Дим, Оннук. Онто не диэн турабыт отон биһиги тохсус кыттааччыбытын көрсөбүт. Кини Орто Халматтан, Хатыҥнаах бөһүөлэгиттэн биһиэхэ Кудрина Евдокия Алексеевна кэллэ. Биһиэхэ арай эн суоххун диэн олус үчүгэй ырыаны истиэхпит. Биһин түөрт саастаах Иван Алексеев тылыгар, Галина Шахурдина дьүрүлүгэр, гитараҕа Николай Слепцов оонньууга куоластыыр нүөмэргит 9. Онон Евдокия Алексеевна Кудрина. Орто Халыма. Уласаҕах былыта улунна Чараҥа үөрчичах чорогуйда Үрүгэ ыллата догуннун Арайын соққун соққун Ньургуһун тоҥбуртан быгыһаҕын Алтан от сэбирдэх ыһыллыаҕын Сипсийэр сиккири тыалынан тыаҕын Арайын суоххун суоххун Сипсийэр сиккири тыалынан тыаҕын Арайын суоххун суоххун Сүрэҕим үрүнэн толоҕун санатам көтүтэ үрдүҕүн чуораным чугдара тойоҕун арайын суоххун суоххун чуораным чугдара тойоҕун арайын суоххун суоххун арайын суоххун суоххун арайын суоххун суоххун Евдокия Кудрина Орто Халыма 54 саастаах арай эн суоххун диэн олус үчүгэй бары билэр ырыабытын ыллаан иһитиннэрдэ. Онтон биллэн турар Сардана Осипова манна бэйэтэ кэлэн олорор, дьүүллүүр сүбэҕэ олорор кини репертуарыттан биир бастыҥ ырыа буолар. Диэн оттон баһаалыста киниттэн хаҕалыаххайын баһаалыста. Сардана Ревовна. Евдокия Алексеевна Алексеевна диэн тылым таххыбат, эдэр баай көрүҥнээх, ама биэһинэн ааспыт дуо диэн көрөн олоробун. Олох куолаһа даҕаны эдэр баайы, олох эдэр кыыс курдук куоластаах, наһаа үчүгэй. Онно бу ырыаны аһаа мин эдэр сылдьан ыллаабытым. Никитична эмиэ биир хаамай өһөбүлүр ырыам буолар. Аны үчүгэйбээт нарын баҕайытык, истиҥ баҕайытык толордо диэн иһиттим. Куолаһа кыраһыабай баай куоластаах эбит. Аны махтал буоллун. Сардана Ривовна, онтон уопсайынан бу эн Галина Никитичнаҕа холобур кини ырыатыттан эйиэхэ репертуарга баайчары бар дии. Эн бу Галина Шахурдина ырыаларыттан тугун сөбүлээҥҥин, холобур бэйэҕэр иҥэринэҥҥин ыллыыгыный? Оттон мин эдэр эрдэхпиттэн Никитична ырыаларын наһаа сөбүлээн били репертуарбар хомуммутум. Онтон кэлин бэйэтин кытта билсэммин олох даҕаны ийэм биир дойдулааҕа этэ. Ол иһин миигин балтым диэн ааттыыр этэ, онтон кэлин бэйэтэ ырыаларын биэрэр буолбута. Бу ырыалары ыллыгын дуо диэн. Аха. Аны Сөп. Онутун ырыалара миэхэ буоллаҕына били наһаа истиҥ ырыалар. Хатыра дьахтарга гин хөптөөх баҕайы, истиҥ баҕайы, иилээх, таптал, иэйии ырыалара. Ол иһин киһи сөбүлээн ыллыыр. Онон хайда эрэ бу бүгүн биһиэхэ сахабыт телевидениетин студиятыгар кэлэн олорор биһиги сүгүрүйэр ырыаһыппыт Сардаана Осипова. Ону хайда эрэ ырыа сиэппитин наһаа баҕардыбыт Сардаана Ревовна. Эн бу Галина Шахурдина биир эмиэ наһаа үчүгэй истии ырыам тыллара диэн ырыа бар. Иннээн куплет припев олороҥҥун интэн акапельно ылан иһитиниэххэ. Олорон эрэ диэ. Олорон эрэ. Микрофон бу бар. Барта бар микрофону барта иилиллэ сылдьар. Өр да буолла мин эйигин көрсүбэтэҕим, өр да буолла, өр да буолла эн күлэргин истибэтэҕим, өр да буолла. Исти ырыам тылларын өссө биир күн аста эйигинэ суох өссө биир күн аста эйигинэ суох ахтылҕаным өрө да буоллуҥ өрө да буоллуҥ Ааҕынным. Браво! Наһаа үчүгэй. Олох биһиги бүгүн Сардаана Осипова олох эт куолаһын истэммит наһаа дьоллоннубут, үөрдүбүт. Чабатачи мин санаабар Евдокияҕа эмиэ алгыс курдук буолла. Хэптээн кини ырыатын ыллааҥын кинини үөртүн, көтүттүн. Онон кини эйиэхэ мичи наһаа үчүгэй Галина Шахрина истии ырыам тылларын диэн ырыаны ыллаан иһитинэрдэ. Чэпчэрэ Пожалуйста, Сахая тура толкуйга түстэ. Чэпчэрэ Хахайдар олох долгуйан хаалар турукка киирдэ. А, уйадыйда. Уйадыйан Ага, наһаа үчүгэй. Галина Никитична бар курдук. Хэп? Ди? Мұны барданы мен эмиэ сүгүрүйэр ырыһытым, мұны ала киини долгутта. Уонна Евдокия эмиэ ис сүрэхиттэн бу наһаа үчүйдүк олох толордугут бу арай эн суоххун диэн ырыа наһаа бассар эбит эйиэхэ барҕа махтал гитара бу бээҕи туолгутта Быраатым. Э, бырааккыт диэн. Наһаа үчүгэй тандем, творческий тандем. Маннык эмиэ олох иккиэн да таххаҥҥыт үчүгэй баайтык ыллыаххытын сөп, толоруоххутун сөп. Улахан сыана эһиитини кэтэһэр дии саныыбын. Финалга көрүөхпүн наһаа баҕарабын Евдокияны бу бырааккынан. Эн сулускун диибин, махтал. Ага, дьэ, Алексей Кириллович, ага. Оттон киһи хаһан эдэр өйдөөн син биир таптал бу киһини туохтуур, уларытар, тэлэритэр, олох олоххо дьулуһар. Эйиэнэ камернай бу толору, Ол иһин ити сибигинэйэн да ыллаатаххына дьоҥҥо тиийэр. Ол обязательно хаһытааҥҥын дуу, ол улаханнык доргутаҥҥын дуу буолбатах. Ырыа бэйэтэ оннук ырыа. Бу урут Сардаана маны үчүгэй ыллаан дэлби тарҕанан онно истэр этибит кини тугунан. Дьон сүрэҕин кылын таарыйар гына диye. Онно Шахурдина Галина биһи студенныйдар кэммит этэ буолааччы. Бэһэтти оны сыларга. Онно ити бу кини ырыаларын барытын олох манаан, кэтэһэн, үчүгэй ырыаны таһаарда даҕаны ону бары ыллаан, остуол ырыата кынаан, туох ырыата кынаан, оннук туохтар этибит эбит. Эһиэхэ булана именно бу гитара тахсан бу итини уларытта. Ити эйгэни биэрдэ. Онон смело соҕустук эйиэхэ ол наада кыратык. Ханан эрэ хорох ирдэргэ кытаатыннаран кыратык драматизм курдук биэрэн ыллаххына өссө киһини туохтаххын сөп. Ой, наһаа сүбэ дии. Оннук наада. Олох. Сеп дьонун чэбэхалыста биһиги кыттааччыбыт, тохсус кыттааччыбыт Евдокия Кудрина. Наһаа уонна кини быраата Сурдьа Николай Слепцов гитараҕа доҕуһуоллаата. үөрэн-көтөн, аха студияттан тахан эрэллэр. Онуттан чахчы бу бүгүн биһиэхэ эн сулускун бырайыак наһаа даҕаны эмиэ сүргү көтөҕүүлээх үөрэн-көтөн бара турар. Хэ, биһиги манна холобур ыйытыахпытын баҕарабыт. Сөп бу көрөөччүлэртэн эмиэ микрофон манна миэхэ наада буолла. Баһаалыста көрөөччүлэртэн ыйытыахпын баҕарабын. Эһиги холобур чэ Галина Шахурдина ханнык ырыата ылламмата дии саныыгытый? Эбэтэр билэҕитий бэйэҕит наһаа сөбүлүүгүтүй? Дьүөгэлэриим кыргыттарым диэн наһаа сөбүлүүгүт да ааспыт сиригэ ылламмыта. Өссө ким билэрий? Эбэтэр Виталий Андросовтан ким ханнык ырыаны билэрий? Виталий Андросов. Ола бары кыбыстан хааллар быһыла. Чэ мин холобур Галина Шахурдинаҕа холобур биир наһаа үчүгэй ырыалаах хөп. Ол курдук Саргылана Спиридонова тылларыгар туох диэн хоргу тырымнас тыллары хатылаа диэн. Хоргуппут тыллары хат на билэргит буолу билэҕит? Дьэ Хоргуппут харахын Хадаҥын омолто тылларын анама Улая туруйа ырытын тумулга халларан барыма Аха сүүдьүттэ бу көр бу Бу, бу оттон бу буоллаҕа дьэ айан хааларбыт ырыалара. Наһаа үчүгэй дьэ. Ха бу ол этэллэр ырыан өлбөт, сүппэт дьон ыллыырын тухары ырыа баар диэн. Наһаа үчүгэй. Сөп дьэрэнне диэн тураммыт биһиги онус кыттааччыбыт дьэрэ бэлэм буолла. Баһаалыста дьэрэ. Биһиги көрсөбүт Ульяна Васильевна Захарованы, кини Дыгыйаана диэн билэбит, 69 саастаах Дьокуускайга олорор. Кини олус олоххо көхтөөх иллэм кэмигэр волейболлуур, теннистиир, бальнай үҥкүүнэн кытта дьарыктанар. Сериалга уһуллар Сериалларга уһуллар биһиги көрөөччүлэрбит бары эйиги көрөн билэр буолуохтааххыт. Кини бүгүн биһиэхэ таптыыбын диэн ырыаны ыллыаҕа Максим Баишев тыллара, Виталий Андросов дьүрүлэ. Куоластыыр нүөмэргит уон! Күндү көрөөччүлэрбит куоластаан. Уон диэн отто ситиһиини аҕалар цифра дииллэр. Баҕар кырдьык Ульянаҕа ситиһиини аҕалыаҕа. Куоластаан доҕоттор. Сиидэх сыһынан, үөмэр чүөмэр үктэнэн, Нарын солко хатыҥнар сэлэлэхти үүнэллэр, Эйиэхэҕэ эйэргэн эйэҥнээн ылаллар. Суугунур хатыҥнар сиипсиһэр курдуктар хаптыыбын. Көҥүн арааһа дьолонурар суохтар күн күлүмэ сүүхээххэр Ол күлүмҥэ мин көрдүм ыра санаа иэйиитин харахпынан көрөн таптыыр эбит сэгэрим сүрэхтэр тэптиилэр үөрүүнү тойдулар таптыыбын Сиргэ түспүт аналым, окко түспүт оҥоһум, арахсыспат доҕорум, эн буолбуккун көмүһүм. Улууска мин көрдүм Ыйахтааныбын, эйиэхэ көрөбүн, доҕоруом эн көрүй, үрэҕим иэйиитин таптыыбын. Доҕоруом эн көрүй, сүрэҕим тэбиитин таптыыбын. Таптыыбын. Күөх халлааны чаҕылыйа турар күнү, махталы, тапталы, эйэни барыбытыгар! Махтал, Ульяна Васильевна! Ульяна Захарова, Дыгыяна 69 саастаах. Дьокуускай куорат наһаа үчүгэй Виталий Андросов таптыыбын диэн ырыатын ыллаан манна барбытын үөртэ, көтүттэ да ото барҕа махтал буолуохтун. Сөп диэрэ, инне ийэн тураммыт билигин дьүүллүүр сүбэҕэ биэриэххэйиҥ. Алексей Кирилловичка биэриэххэйиҥ. Аха, чэр Алексей Кириллович. Ардара этээри бэлэм олорор. Оттон бары таптаабыт аҕай дьоннорбут оруобунай бу ырыаннан эмиэ тэһэттион сыллар. Бары байааҥҥа Виталий Тимофеевич Юбата оонньуур, ыллыыр. Биһи эмиэ мин элбэх ырыаһыттарга оонньообутум, ыллаппытым буолуо ырыаны. Вот. Оннуттан тыллара эмиэ чэпчэки баҕайы, дэгэрэҥ, күлүү-үөрүү, дыгыйаана эмиэ дыгыйа-дыгыйа Пока тылларгын араастаан тылларгын араастаан вариациялаатыҥ Оттон ыксаатахха оннук буолар. Оннооҕор буолуох улахан артыыстар тахсаннар тылларын буккуйаллар. Ол сөптөөх тылы онно сөп буолар булан ылаллар. Эн эмиэ булан ыллыҥ, бүтэһигэр үчүгэй баатыгыт өссө эбэн-сабан тугу эрэ Оттон артыыс онну буолуохтаах. Ситуацияттан тахсыахтаах буолар. Оннук. Главное, ити үчүгэй энергияны биэрэҕин. Биэриэхтээххин, тириэрдиэхтээххин. Ити таптал темата. Буолбут. Оннук буолбат да. Оннук. Деп. Отон аха. Алексей Кирилловичтан ыйытабын да мааҕан арай эн суоххун диэн ырыаны студент дьамыт истэр этибит диэбитин диэһэп. Онно улаана олустук тарҕаммыта диэбитин холобура ол Галина Никитична хаҕана хайдах тарҕана это холобура бу Сардаана Осипова ырыалара били кассетаттан кассетаҕа уһулланнар тарҕаналлар этэ биһиэхэ онну кассета олус элбэх этэ онтон эһи саҕана ырыа хайдах тарҕанар этэй бу эдэр ыччакка холобура Биһи саҕана кулууптарга, тыаларга бары баянынан ыллыыллар. Баян, гитара, хормуоска кэмнэрэ буолар. Ону били истэн бараҥҥыт өйдөөбүт. Да. Уонна художественнай самодеятельность сүрдээҕин фестиваллар бөҕө, конкурстар, бэйэ-бэйэлэр гастроллар. Наар онно гастролларга сылдьар. Араас туох баар дэриэбинэлэри барытын чугас олороллоро. Онно ырыа тарҕанна даҕаны барытын Аркадий ырыата оннук тарҕаммыта. Андросов Виталий киинэ оннук, Шахурдина киинэ оннук. Где саамай тарҕатааччылар оннук этибит. Радио иһиттибит даҕаны сразу ону устан ылан үөрэтии бар этэ. Ол иһин түргэнник да өйдүүргүт буолуо дии, ырыа тылын хаба тардан. Түргэнник мелодияны түргэнник өйдүүгүн. Махтал. Сардаана Ривовна, пожалуйста. Аха, бу Ульяна Васильевнаны билэбин, биир дойдулааҕым, Майаҕа олорбута, билигин Дьокуускайга баар. Аты сериалларга иһин оонньуур. Бу Виталий таптыыбын диэн наһаа үчүгэй ырыатын талан ылбыт гынан баран, ити тылын умнан кэбиспитэ, дьэ, хомолтолоох баҕайы мин кинини олох финалга киирэрэ буолуо дии санаабытым. Баишев Максим. Онно тональнаһа эмиэ намыһах соҕус. Ити арыт үрдүк эбитэ буоллар. Ана арыт үрдүк эбитэ буоллар баҕар ырыатын даҕаннан хардара өйдөөн ылан ыллыы эбитэ буолуо дии санаатым. Сөп. Чэ уонна Владимир Павловна. Васильевнаҕа махтанабын. Мин кинини көрдөхпүнэ сразу олох позитив кэлэр. Кини наар үөрэ-көтө сылдьар. Холобур буолуохтаах. Бытта. Аха. Оны олоххо тардыһыыта, активистката, ыллыыр-туойар, үҥкүүлүүр, ханна эрэ кыттар, а? Дискотека да. Спортзалга сылдьар. Спорт өттө буоллун. Инник буолуохха наада. Иһи диэн кырдьык оннук Финалга аспатаҕына даҕаны хомойуу курдук. Олоҕу таптаан бу маннык Үчүгэй баайытык позитивно олоруохха наада. Киһи олоруон баҕарар. Наһаа махтанабын кини бу маннык кэлэн биһиэхэ кыттыбыта наһаа киэргэттигит. Урут да киэргэтэр этигит, билин да киэргэттигит наһаа үчүгэй. Махтанабын. Оттон мин буоллаҕына өссө Алексей Кирилловичтан чэрэ биһи бу бүгүҥҥү эн сулускун бырайыакпыт түмүктүүр ырыата бу Виталий Тимофеевич Андросов таптыыбын диэн ырыатынан түмүктээтибит дии. Эн кинилиин Виталий Тимофеевичтин оттон эн мин дэһэн. өр үлэлээтэххэ бу аҥардас Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойуустарыгар игин бииргэ. Онуттан аҕайах үтүө тылла этэрэ кини туһунан. Кини хаам сүрүн хаачыстыбата туох этэй? Уонна еще манна билиитиэппин баҕарабын ити саха ырыатын антологията диэн наһаа икки туомнаах улахан антология таххыбыта дии. Онно кини эмиэ үлэлэстэҕэ дии. Бииргэ үлэлээтэххит булуду. Оттон Виталий Андросовы мин син убайым курдук саныыбын. Мин таайбын кытта бииргэ үөрэммиттэрим медучилищеҕа, мединститукка быраастар. Ону сайын Кэбээйигэ Куһуйга кэлэн сайылаабыта. Ол сайылыы сылдьан сибэкки биһикки диэн ырыаны суруйбута. Ити биһиги таайбыт Павел Соловьев тыллар. Ол ырыаны биһи студеннар сылдьаммыт бары көрүстүбүт даҕаны. Ханна бары корпоративка, биэчэргэ, землячествоҕа, дойдубутугар куруук ыллыыр этибит. Ол иһин, Ааспыт сиргэ ыллаабыттара манна биһиэхэ. Ол иһин сибэкки биһикки диэн сквер духовности Куһуйга Кэбээйигэ туттарбытым мин. Ити ити ырыаҕа. Уонна онно чуобаатык бу ырыа тыллара-өстөрө барыта ол хаартыскалара туохтара барыта ыйанан турар эптэ. Виталий доҕор атас уонна бу саха ырыатыгар саамай улаханнык дьаныһан үлэлэспит киһи буолар. Суруйан, элбэх ырытан, элбэх мелодистары бу иитэн, уһуйан Сэргэлээххэ в основном студенческай аудитория этэ буолла. Ол иһин ити кинилэр ырыалара барыта итинник сэргэх уруккута били бастакы попсовай ырыалар, популярный ырыалар эдэр ыччат ырыата диэн. Вот онон мин киниэхэ сүрдээҕин махтанабын, махтана саныыбын. Уонна бу кини ырыаларынан хатастарга биһи сыалай туох турубут. Мюзикл. Аха, мюзикл оҥороммут, ону ити мэ хаҥалаһынан игинэн барытын тарҕатан көрдөрбүппүт. Галина Шахурдина киинин эмиэ Вот. Хатаска. Сөп, дьэ барҕа махтал. Күндү дьүүллүүр сүбэбит отто биһиги күндү Ульяна Васильевна баһаалыста Захароваҕа Дыгыйаананы дьэ олох Санаан туран наһаа үчүгэй дыгыйан туран дьэрэ ааһан хаалманнык куруук үөрэ көтө эрит бу наһаа үчүгэй хибэкки дьөрбөтүн аҕаллылар. Үөрэ көрсөллөр. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги угуйукка барабыт биһиги. Билигин дьэ оннук аха хаамай оттон Долгутуулаах түгэммитчэ билигин буолар дьүүллүүр сүбэ дьэ улахан мунньахха бардылар. Бачча элбэх уон киһиттэн бастыҥнарын талар диэн манан аҕай буолбатах, наһаа уустук, бары үчүгэйдэр, бары талааннаахтар, ону дьэ кими аһардаллар эбит. Угуйук кэнтэн билиэхпит. Онон дьэ, ханна да ыраатымаҥ, хотуру көрсүөхпүт. Угуйукта көрүҥ. Реабилитация в санатории Бясчагда имени Михаила Николаева в Подмосковье. Ортопедия и травматология, неврология, кардиология и многое другое. Спецпрограммы для участников СВО и их семей. Современное оборудование, высококлассные специалисты, передовые стандарты услуг, комфортное проживание. Ждем вас! Санаторий Абырал. Это место, где удачно сочетаются хорошее лечение, полноценный отдых и домашняя обстановка. Подарите себе здоровье и гармонию. Отдыхайте с пользой. Салгыны сатары силэйэн Сөмөлүөт түһэрдии сылайда, эрэккэ сиэйни кэбүтэн, Элиэнэ бэккэ марыллар. Дарама Дьокускай хотоном, долгута дьэндэйэр тапталым, Сүрэҕим билбит муннугун сасыйа тухары. Үөрбэт Эртэ ыстанан ылабын Диктиргиэминнигэр бэлиэтэр Дьыбаргын ахтыбыт эбиппин Тарама Дьокускай хотоном Долгута диэн бэйэр тапталым Сүрэҕим бир бичим муннугун сасыйа Тухары сүбүккүн Эргиллэн кэллэҕим айыты Эн миигин сөхтөрө көрсөҕүн Күннээҕи түбүктэн быс булан Күндэрэ кыырайа тупсаҕын Тараба Дьокускай хотоно Долгута диэн бэйэр тапталым Сүрэҕим билбитчи муннугун сасыйа Тухары сибиккин Тумаҥҥа даҕаны суланна Туймада тырымыныр чөмчүгэ Тымнынан даҕаны харыйдар Туру дьон сымнаас биһигэ Тарама Дьокускай хотуну Долгута дэндэйэр тапталы Сүрэҕим билбитчи муннугун сасүйэ Тухары симиккин Туругур Дьокускай хотуну Долгута дэндэйэр тапталы Сүрэҕим билбитчи муннугун сасүйэ Тухары сибиккин Сүрэҕим билбитчи муннугун сасүйэ Тухары сибиккин Браво! Күндү көрөөччүлэрбит эһиннигитигэр туох даҕаны театр ырыаһыта буолбатах, туох да филармония ырыаһыта буолбатах, эһиннигитигэр үлэ киһитэ, народ талаана, эн сулускун бырайыак 2019 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа Вячеслав Попов ыллаата доҕоттор. Олох кыбыстан кэмчиэрийэн таххан баран хаалла дии. Инник талааннар бааллар биһиэхэ доҕоттор. Олох эн сулускун бырайыакка кэлэн кытталлар уонна бэйэлэрин республика үрдүнэн биллэрэллэр. Чэ, иннэ диэн тураммыт эн сулускун бырайыак бүгүн иккис полуфинала түмүктэннэрэ олох чугаһаанта. Онон тanya ытыс досун тыаһынан биһиги дьүүллүүр сүбэни ыҥырыаххайыҥ. Баһаалыста эрэ. Бүгүн биһиги дьоро киэһэбитин олус диэн киэргэттэ. Биһиги бары сөбүлүүр ырыаһыппыт. Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ бары сөбүлүүр ырыаһыппыт Сардана Осипова. Бүгүн дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээтэ уонна олус элбэх сүбэтин-аматын биһи кыттааччыларбытыгар бэлэх биэрдэ Саха Республикатын народнай артыыһа, элбэх ырыа ааптара Алексей Калининскай Луҥха. Уонна бу түһүлгэҕэ ыҥырыаххайыҥ Эн сулускун бырайыак солбуллубат бэрэссэдээтэлин Саха Республикатын үтүөлээх артыыһы Сахаяны Ытыс дохсун тыаһа. Дьэ, баһаалыста дьэ иннэ тураммыт оттон биллэрэ бүттүү эбэтэр Манна туран биллэрэллэр. Манна турабыт диэтиэтта. Аха, сепчанан бастаан баҕар бастаан биһиги дьүүллүүр сүбэ чилиэттэргэ биэриэхин. Эһи бүгүҥҥү бу көрсүһүүгэни туох санаа эһиэхэ кэллэй баһаалыста? Бүгүҥҥү бу ырыа Эн сулускун күрэх чөбөт гаста бары наһаа үчүгэй ырыаһыттар диэн иһиттим мин холобур. Оттон ити долгуйуу игин баар бөҕө буоллаҕа дии. Уонна уонна били саҥа ырыаны үөрэтэр бу сааһырбыт киһиэхэ биллэн турар ыарахан, тылын үөрэтэргэ, мелодиятын үөрэтэргэ били эттэ буотта бу хаһан да истибэтэҕим холобур Шахурдина ырыаларын. Андросов ырыаларын диирбит, ону ылан эмискэ үөрэтэр, нэдиэлэ иһигэр үөрэтэр диэн ыарахан бөҕө буоллаҕа дии. Ону иһиттэн бары үчүгэйдик аастылар дии саныыбын. Аһаа, бүгүҥҥү ырыаһыттар. Оттон хаамай оттон үчүгэйдэрэ финалга таххаллар буоллаҕа дии. Барҕа махтал буолтун Сардана Ревовна. Алексей Кириллович. Эрэ. Анааҕын бүгүҥҥү көрсүһүү эйиэхэ туох санааны сахтай? Эн сулускун проекты эппитин курдук ыраатта бу телевидениеҕа буолбута. Эн тохтуу-тохтуу тахсан. Онон бу ырыа түмэр дьону биир эйгэҕэ киллэрэр, биир тыыҥҥа, биир санааҕа, биир турукка диэххэ сөптөөх. Кини дьиҥинэн ырыа ньыма, способ, ырыа туску уонна ырыа сатабыл диибит. Сатаан ыллыыр буоллаххына, эн дьоҥҥо хаһан баҕарар чугаскын, дьону үөрдэҕин, информация тириэрдэҕин уонна ырыабыт биһиэнэ күүс. Бу дьону хомоҕолуур гимн да буоллун, туох эрэ улахан патриотическай ырыалар, дойду ырыалара бу дьону түмэр күүс. Онон бу бүгүн эмиэ биһиги бу урукку ааспыт ырыаларбытын истэн аастыбыт. Бу биллиилээх кырдьык саха норуота таптыыр, ыллыыр, сөбүлүүр ыры мелодистарын бу Галина Шахурдинаны уонна Виталий Андросовы. Онон биһиги элбэҕи санаан, ахтан, өйдөөн аастыбыт сөптө. Бу ырыалар барыта киһиэхэ тугу хаалларар сөптө? Информация хаалларар. Үчүгэй туругу, туох эрэ үчүгэй көрсүһүүнү, баҕар тапталы, баҕар ханнык эрэ эйгэҕэ бииргэ буолбут түгэннэрбитин киһиэхэ өйдөтөн кэлэр. Онон эһиги да олороҥҥут итини барытын аастыгыт быһыылаах хаһан эрэ сорох кэмҥэ бары олох туохтаан туруоҕут тэҥҥэ тэҥҥэ үөрэн сырдаан хамсаан имсээн кэпсэтиһэн сэһэргэһэн вот ырыа оннук эбитэ Махтал. Онуттан Алексей Кириллович, ото биһиги бүгүн халандаарбытыгар муус устар төрдүс күнэ. Мото хотору кэминэн көрүө бэтэрээттигэр ыам ыйа кэлиэ. Ыам ыйын сүүрбэ хаһыс күнүгэр сүүрбэ биир биир күнүгэр саха сиригэр ырыа күнэ буолар бит. Вот, ырыа күнэ буолар. Оннук, онну ол, ол ырыа күнүн төрүттээччилэртэн бу баһаалыста эһиннигитигэр Алексей Кириллович Калининскай луҥха буолар доҕотторунан биһиэбиэ махтанабыт. Эһиэхэ бу бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар кэлэҥҥит кыттыыны ылбыккытыгар аҥардас эһигини даҕаны көрөннөр биһиги кыттааччыларбыт долгуйдулар да быһыылаах, үөрдүлэр. Онон бүгүн кыттыыны ылбыккытыгар исээптэн махтанабыт. Сөп дьэн тураммыт, баһаалыста бэрэссэдээтэлгэ Сахаайаҕа тыллы биэриэххэ. Бүгүн наһаа үчүгэй биэрии буолла, биһи наһаа астынныбыт. Дьүүллүүр сүбэ Алексей Кириллович уонна Сардана Ревовна миэхэ наһаа үчүгэй көмөлөстүлэр, эһиэхэ барҕа махтал. Кыттааччыларбыт бүгүн наһаа үчүгэй көһүннүлэр. Ырыа дьоро киэһэтин бэлэхтээбиккитигэр олус ис сүрэхпиттэн махтанабын. Хас биирдии кыттааччыбыт сулус буолар. Ол гынан баран күрэх диэн күрэх, финалга ким киирдэ? Бу 10 киһиттэн үс эрэ киһи киирэрди. Үс эрэ киһини дьүүллүүр сүбэ быһаарар, төрдүс киһини дьэ көрөөччүлэрбит куоластааһынынан аһардабыт. Бастакыннан Гаврил Иванович Орлов Амма Татаҕай. Ытыс тыаһа Гаврил Ивановичка. Иккиһинэн. Аха, үчүгэй. Зоя Ксенофонтовна Александрова, Нюрба, Таркаи, город Покровск. Зоя Ксенофонтовна, эҕэрдэлиибит. Дьэ уонна үһүс финалист Евдокия Алексеевна Кудрина, Орто Халыма, Хатыҥнах. Евдокия Кудрина, арай эн эрэ суоххун бу түһүлгэҕэ, дьэ киирэн биэр, эбиллэн биэр. Аха, аха үчүгэй диэн. Эҕэрдэ биһиги ааспыт. кыттааччыларбытыгар онтон. Доҕоттор, өссө төгүл эһиннигитигэр финалга аастылар доҕоттор таһынан биэриэххэй, наһаа үчүгэй батта. Дьэ, олох, дьэ, мынаттан биллэн турар дьүүллүүр сүбэҕэ олох наһаа олох туохтаабыкка пулуйа олох онно туохтуургут иһиллэр этэ, мөккүһэргитин иһиллэр этэ. Олох мөккүстүгүт ахан быһалааччы. Сөпчө, инэйэн тураммыт билигин баһаалыста төрдүс дьоллооҕу оттон биһиги көрөөччүлэрбит быһаараллар дьэ хайа кыттааччыбыт дьэ финалга ааһар эбити болҕомтобут экраҥҥа. Дьэрэ көрөбүт СМС түмүгүнэн саамай элбэх СМС куолаһы ким ылбытый? Айталина Бурангат! Айталина Бурангат! Мирнэй! Алмаастаах кыраай! Саамай элбэх СМС куолаһы ылан финалга ааста доҕоттор. Айталина Бурангат! Эҕэрдэлээн биэриэххэйин финалистары! Эһиҥнигитигэр финалистар! Вот наһаа үчүгэй. Дьэ? Дьэ, онтон аныгыскы биэриигэ бу түөрт кыттааччы ааспыкка түөрт кыттааччы тахсыбыттартан Ким кыайыылаах буоларын көрүөхпүт. Кэлэр сырыыга дии олор дьэ аны нэдиэлэ курдугунан бэрт түргэнник оттон билигин бириэмэ түргэнник ааһар дииллэр көрүө бэтэрээ өттүгэр дьэ субуота буолуоҕа онуоха киэһэ сэттэ чааска саха телевидениетигэр холбоноргутун умнумаҥ эн сулускун бырайыак республикатааҕы ырыа күөн күрэһэ дьэ эмиэ хаҕаланыаҕа. Манна кыттааччыларбыт биһиги эстрада сулустарын кытта кыттыахтара, ыллыахтара, онон олох көтүтээххитий, хаамай интэриэһинэй биэриини көрөөрүҥ, онно тук куоластыыргытын эмиэ умнубаппыт. Бу манна СМС куоластааһын нэдиэлэ устатын тухары барыаҕа. Онон өрөөбүт-чөрөөбүт, бэйэбит сөбүлүүр ырыаһаппытыгар ыбылы куоластыыбыт, онно куоластатабыт. Онон өссө төгүл бука барыгытыгар бүгүн кэлэн кыттыбытыгар барҕа махтал буолуохтун. Ото күндү көрөөччүлэрбитигэр болҕомтоҕут иһин ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Куруук мэлдьи ыллааҥ, туойуҥ, кэрэни саҕыҥ уонна куруук үөрэ-көтө дьоллоно сылдьыҥ доҕоттор. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Хас биирдиигит сулустаргыт доҕоттор. Кэр сүрэххэ диэри.